Ahohu ami badai so ayah ya ahohu kita sama tisa tabu takawang rasi so ayah Yahobu fefu yamira talifusa no masih ba kejuai tai sukerisho ba jimal khande baluka itazui babore erenusi turia somuso dede kejuai tai sukerisho sanandesa he iwisa ia ba wamati sinduhu ande fatua le utohuga ba motohia ia kheda so sambua cerito ya ia daende so darua biksu ande ya ia daende na ba kheda tolat la foto ya de pastoro amajui fandrita si otarai hili silale mito bandaso baji tambai ni dane la ila samusa so nono alabe ba ono alabe ande umasi ia iete ni dane ande bahiza tiba iete hadia bere me idane ande abaka sibai lalu samusa moroi bagotalua biksu ande ifa ete nono alabe ande pameno ai fata ende balatuhu gobo fane moi ira banahia bangande menola rugi nahia bangande ande abonia si samusanu megi ande imane khenia he kawa hana wa ufa utu nono alabi no megi ande no usabo goi kheda baha baba aurida ni votoi samusa biksu no ila wate bai gena kheda mate bai ta fa etu nono alave imane khenia wane mali abonya no megi ande e kawa hadia le ila hana wa irugi mana ya dande iter tede da ya samusa le iter tede gusan bahana ba ohe iya baka badedeu baka banahia bangandu ande yami ira talifusa nyo masi ba kejoaya ita Yesu Keriso biksu si samusa ande famatinia ande ha terbatas sanandesa bagoi-goi hadia jitola hadia jetibai leila hadia berwatibai balai ilah dia berwatola si mana ke baji mak ande yamira talifuse tafonodongo he ibisa da farizaipo basangila ama hoita si otarai Jerusalema moi ira la faluka isi Yesu bala tegu Yesu mama nekhnia he Yesu hawa irani faha eme ande le la sasai dangara male bombano ira fatua le manga no sambua da ande khona ni Yahudi goi sila tola le la falua hadia berbala sasai dangara sinduhunia bertenga ber wano sodung badangara masola zalaza mahadia ia tenga da ji ofunasi bai mahiza inola be egoi yotarai me fena ira satuara ma ira tuara hadia jila tola le la falua ena tola wa hau ira fena lobalangi ena atule ira fena lobalangi jadi berda ende la fajehi ngawale gamahoita la fajehi fefu ngawale goi bamulo ya ira haya ira jitola mamalua da ende haya ira jabele atule ya ira ziaa baba malua goi ande jadi fefu ni habe tebai la falua zimane da ende na ena omasi nda uga senda wa auri sila aitu maka sila tola le falua goi ande si otara sino la orisi ira satuara berda ende wa kabarata ira bahiza Yesu imane khura ya ami ande misuno lo balangi haba bebeni batenga si otarai baka badedeni ena aboto badedeni
tenga da ende jana unuisi niha si otarai bairo silale ni baka babutu niha. Tapi sana unuisi niha ande ya da ende si otarai baka ba de niha. Hadia ji otarai da ende jana unuisi niha natafaiki ba mareko sifitu ayati 20 aboto bade da imane Yesu. Si otarai baka baniha da ejana unui niha. Bermemoroi baka bamoroi bade niha. So bangira si lesehi si mane fangise baniha fanago famununiha de tenga ha ibunu fauma ehe ma fauma toho. Tetapi fauma fehede goi tola tabunu nagoda. Ai fata ade fohore fahegusa faale sehi falimosa faale manahatede faafehedede fanandawaisi fayawasa ba faale tede. Jadi da afefo jana unoisi niha. Jadi tenga hadia ia ji otarai moroi bairo. Jadi ya ira ni afarizai o ni utama kera ya ia da ede sanandesa hadia ni ila her. Jadi fefu goi ande tenga solohe ba wangurifi niha bahizai baba mak tola tawa baba makikuniha baba ngehede geniha. Padahal taromali lo balangi mafamati ande sinduhunia siletula lee iohe wa auri iohe wa wahau dede tera henda niha sigidei de tede niha silumana niha sitosasa bai fada ya mira talifusa itaria goi berwolo goi berhada da rasa tuada mefuna ta osiwa woi gurui salo balangi ta osiwa woi wa mati anda imane ke da Yakobo wa bombaso si dua bazima ekhe ande bai ha samundondongo goi ami huku ami bahizai abeletera baba malua ya ia baba auri seroma alkha sawagale Yehova